Ahem pen harong pen evan abonghom lo. Non neli bonghom likdam lang dei. Bonghom likdam pom paklangpo. Jo. Don marli atum, nelitum ke-e bonghom kelik lo, ipum lik-et lo. Pen la kemen an kelik-et po pulo, hu la kevai dolang jo lahai. Kemen an lik-et po pulo. Arnisi ta pum pho lo lik ta. Konon ako kemen do ulilo. Lasi kelik po pulo jo. Jo. Laik tha. Ini ta latum ke chili bira ji aphan ali mati dei. Kecho aphan mati, lasi lik-et po pulo. Pum ni. Ata lo ke, hala ta arong thidang lo. Si lik-et po pulo, angmi dovit jo. Akrok lo hedi, angmi tang prok ti mati dei. Angkoi prok prok de titi. Lahai ta lik-et po pulo. Karbi Anglong abonghom lo dei lahai ke. Throksi. Para pu para ta dolang hu lahai ke. Pu ta pum thom la ta likpet nim lo ho. Chair so na je lake. Mek ta mimi angbonghom ta milai dundedet lo jo lahai. Lahai tingka pu methi so ni jo lake chair so na jo. Bonghom thon nam lang ta jo. He velo kemen lo bang e chupo le non thon nam-et ji le na na ni. Bonghom lik tang lo kemar ni. Ni ibang sip le jo. Jo. Ke-e bang lahen lo jo. Bonghom ke-e bang phu ke. Ne, si ke-e lo lake. Si ke-e lo. Jo, bonghom lahen lo. Bonghom likdam tang lo jo. Pum kep. Pum kre-isi lo lapen pen ni. Lik lo ka pum thom ni, pum thom si lo, pum pho ni, pum throk ni dolo lik tang lo ta. Thon am dia mo. Irong vet abonghom lo don atum. Bonghom bepar klem rong pu ni ke dak ke pum alep jojor dun rong pu le ho. Hem chepon ene ini pini le. Dolang bo kevai anta. Kevai pum pho ni, pum phli ni dolang bo. Hisap kang ke da. Kevai dolang. Jo. Ke non salgum pali vai, phudam po salgum ta the vit vit lo. Ha Karbi Anglong pen van bonghom lake. Hadak hem do ke thekthek nama pu he ho. Lason na li, bonghom langbong, bonghom langbong ali. Batap jap ajat ma. Batap jap ajat, hadak pen van achili ye. Je, non ne bonghom ding jor jar. Aphrang ali ke tum ke pum the vit vit. Sap so bichet char lo ho. La the ulang hon ta jo lake. Bonghom jor kemar li ke. Bonghom bepar klem rong po. Salgum pai vai dampo dei. Vai po dei, salgum kevaiji nangpaklang po dei don atum dei. Labang ke bandhagobi lo. Pu bang bandhagobi lo, lapu bang salgum lo. Pu ani salgum side lo neli nangpaklangpo. La kethe kethe an neli vai-etpo. The vit vit jo nelitum langpi ver ma hedi. Lahai tha jo salgum the the li. Neli phu jokpo nangpaklangpo dei. Jo. The vit vit jo don atum jo. Jo lahai tha. Kethe so so li. Salgum the anpare abisi lo te anpare ingtangpo chono dakpo lasi phu-etpo pulo. Pu anta la jo la kethe kethe an phu-etpo. La kethe kethe an he. Tumi selang dung mati di. Longle chenir o. Jo. Phu lapo lason kethe an ke. Lahai ke ho. Jo. One, two, three. Do vit lo jo. Lani ma jo. Ho phu lapo neli la kethe kethe an ke. Ha lahai ta lo salgum ong mina. Jo. Phu pon-etpo neli ke. Ante ingtang-etpo mati di. To neli han phulang dei ho. Arniso vedon tu han kephuji pu jo arni nangtoplak lo. Jo han di lason angkur than kang-et ni angkur dorkar ri mati. Jo la han ke arvo la. Han ke rone pon nangne lo ho puar kang-et nangpo. Nelitum ta salgum chuning hang ma jo, pum the vit vit jo. Jo la ingon jo the vit vit jo. Si lahai ke var kang-etpo pulo la angkur lang han do ni var kang-etpo, neli ingtip kang-etpo. Lahai anghan do nangnelo. Tang ke nangnelo, la-an tame long jongjong. Ne han phu dopik de phu ne, neli phu lang de mo anam paklang thupo. Phu tang-etlo don atum, arni so venen yo. Khali vanglo lang. Ave laplo jo. Kephu tang lake jo. Arni so jo. Thevit vit jo lang tha. Pholong thevit vit an. Sargum thevit vitlo. Chikip sise jo puche pangpram e jo thevit vit jo. Longle langdung lot ma hedi, chenong hipi pame ma hedi. Thevit vitlo. Khali lo jo, la jo ke khali lo. Halahai bi olang hu, lahai bi hek hek lang amatsi phupedetlo. Lake thene phulaplo. Labang bandha gobi. Nangsi chepa-op lok lang lake. Pon mang ke avelo jo. Kling. Ave vang kethen ke neli phulap. Acher cher tum cholo jo. Jo ekdom. Sok kerahi thepo isi selo. Jo. Hat tibin neli paklang nangpo, dak ke arni so ma chechar chedetpo. Jo phulaplo avelo. La cher cher na lang lahai ke. Lasi phupedetlo lahai cher cher na lang jo. Phurui cher cher na lang jo. Lahai kethen ke phu-etlo, la khali vanglo ke. Jo lang jo. Sok kerahi isi selo jo, thevit vit jo, la ik tha jo. Phurui thevit vit jo. Sargum hala bandha gobi hala ke. Hala na bandha gobi lo. Sargum dolang lahai jo, dochet lang lahai pathe senang lang ke. Hu tibin an pon pon paklang thupo de. Tapi na chechar char ni so ong. Lati ke sargum lok lo ne arvo pen van uklo. Lai isi selo. Yo so hoton thepo isi le yo. Jo. Dovit jo. Sargum lok lake. Arni so vit me ivang laplo. Selet le van ke do, lasi selet le dining han choklem dan jo. Kimi mi he don atum jo. Sargum me vit vit jo. Chenong hi ne pi pame lote the-o jo. Khar pi horm ngelo lahai atum. Pini ne akhar le pi lilo, chenong hi pini ne pi chot na lo, chenong hi na lo pi. Khar me-o jo, thevit vit jo. Bojar chojor pon pute la tai si. Akhoros longpo lahai ta han neli chonam jok phlotpo, kecho han seta si business choklem te kheti klem pute kereng varsai do. Ambe kecho aphan he lake ho jor, kejor aphan neli. Dak Bangalore along le nasi bepar choklemdun long lama bang akedet le. Bang akhei atum ningje choklem, choklem dor de le atum le choklemdun long lang business amukha le chongdat la kam company along klem an cholo business amukha choklemdun long le ilitum ke. Yo. Ili Karbi Anglong yo si bang akhei yo business nangchoklem re ra jo. Dak Bangalore, Kerala pirthe ke business choklemdunji aphan apower ave ilitum ke. Bye, don marli atum jo puthe.